Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг ву Халифат 95 олуш йолчу кланера Дауд бин Джаррахь. Хаьа суна, тӀаьхьа ду, и тӀаьхьа далахь, хӀун дийр ду, догӀма дац вай, выходнойш ду, кӀира чекхдаьлла. ХӀинца вай очередной рогӀера ворхӀалгӀа стрим ю хӀара. ДӀайохуьйтур ю вай, Дала мукъалахь. Кеп-кепара кланашна дуьхьал ловш. Хаза. Эшахь оьшуш, толахь тоьлуш. Дистхуьлуш хьалха санна, самукъане хуьлу. ХӀинца тӀаьххьара хилла йолу стрим чохь хилларг шуна гира. Евроварфейс дара иза. Евроварфейсан обзор маца йо аьлла, иштта цара дехар а дина вахана. Хаза ловза а левзий тхо, хӀинца Дала мукъалахь гӀазкхи Warface чохь ду вай. Ловзур ду-кх вай кхидӀа. Так, хӀинца как обычно, тхай клан чу яре хьоьжуш ду, вай 5000 делла. Кстати, 2000 доккхушна Евроварфейс чохь дуй, ас валлех. ХӀокху чохь ас 5500 делла, варбакс. Цхьана денна ас валла эцна, хӀинца хӀокху чохь Дала мукъалахь ас валла тухур ю вай. 81 урон йолуш, 15 метров дальности йолуш, темп стрельбы 630 ю. Склад гейт бохучун, ас масийтта склад гейт ногӀун доттагӀа хьо мича хуьлу дезаш ву ца хаьа суна. Кхин къаьхьа де дацахь вай склад чохь вайначул герш ду, Евроварфейс чохь иштта къаьхьа де дацара. Цундела хьуна гинарг и вай склад ю, ца гинарг ца гина ю. Так, хӀинца хӀокху кланехь болу сайн соклановчашка, вай вежаршка дош лур ду ас. ДоттагӀий, хӀун эр дара аша, стрим дӀайолаелла, дистхилал шу, шуьга дош ду-кх. Ох, комната чу Ӏадуьйло шу ас. Мича волу сан? Цара ала го. Бульдозеран присоединиться дайш? А, мегаш ду. Наб йохуш бу моьтту суна, доттагӀий, хезаш бац вай. Стрим хӀун ю? Секунду. Ой, эфир ю YouTube чу гойтуш. Со шуьца мел ву, прямой эфир ю-кх дӀайоьдуш, мила ву хоьттуш верг? Цара ву. Цара ву. Вообще понятие яц, цо ван шайн, но игра чу вай, тупо медло узор бе кхин суна ма ловза. Его ца вай суна. ХӀинца хьуна уллехь ловзуш, хьо хьажа лууш онлайн нах балахь дац, прямой. Ну. Хьажалур ву-кх хьо, доттагӀа. А, понятно. YouTube чохь я хьайн телефон тӀехь хьо Wi-Fi тӀетасавелла валахь, мистер Дауд язъе поисковик чу. Эццахь дӀайоьдуш гур ю хьуна, с правой стороны чат йолуш, чат чохь язда а яло. Прямо слот дӀакъовлуш ма яц. Царна 2 минуты дӀавала валар, со дӀакъовлуш. Готов тайм. Там хьаэций корона, наб ийзош Ӏаш ву со. Наб ма кхетийта, хьаэта нах чу богӀа ловза. Ладно, хьалха кхин Ӏашан. Наб кхета. Наб ийзо гецара. Хан ял хан ю, цундела хезий шуна, наб ийзош бу цхьацца берш. Бехк ца буьллуш хир ду-кх шу. Аша бехк хӀунда буьллуш бу? Шу хила там ма бу наб ийзош. Так. Чат пока тоже дӀаяйна ю вай, цхьа хьош вац, зритель ша. Далахь уьш хьабогӀур бу аьлла, теш ду вай, да. Ой, наб меллача тоъма ца тоьу наб. Дала мукъалахь, тӀаьхьа йогӀучу ханна массарна йовза а йовзуш клан. Канал. Ассаламу алайкум, Ибрахим Арсанукаев. Ва алайкум ассалам, Ибрахим, марша войла, муха ду хьан гӀуллакх? Хьо вай первый зритель ву хьуна. Хьагулбе, кӀентий, хьагулбе, WhatsApp чухула дӀасатаса ссылка. Нохчий ву ала, иштта прямой трансляци вести еш. Оцу йоккхачу Нохчийчохь кхин цхьа а вац хьуна иштта. Да, мула, хирам барыш. Пранкаш йохуш, да, са бу. Дала. Играшин прямой трансляцияш еш кӀезиг бу, да. Церан аьтту болу, уьш я кхидолчун тӀехь. Дукха дика ду боху. Дика гӀелвелла хилла, кан. Дика хилчахьана хӀума а дац прям. Коьртаниг могушалла шу-кх. Да, мула. Так, хӀинца вайна хьагуш ерг, вай молодой состав клана ю, доттагӀий. Старыйчарах болу кӀентий дехьа бевлла, рейтинговый КВ еш бу уьш. ТӀаьхьарий хенахь чӀогӀа интенсивно дӀайоьдуш КВ-ш ю тхан, цундела топ 100 юкъа нисделла. Топ 100 юкъахь ловзуш ду вай. Дала мукъ лахь, иза тӀехь совца дагахь дац, кхидӀа дӀагӀур ду вай. Дала аьтту бойла, кланехь мел волчун тӀехь. Мел волчун иза тӀехь дӀаваха. Хьо муха ву, са ваша, боху Ибрем Арсанукаевс. Дика ву со, Ибрем. Баркалла хьуна хастам ца гаттар. Туьар ду цкъачунна. Могушаллаш дика ю, Дала мукъ лахь. 122, точность 72 ю. Так, хӀинца вай Евроварфейс чохь асфальт вон дохку, доттагӀий. Асфальт шуна ма хаьара, хӀинца резко полигон чу вай. ХӀокхунна обзор йийр ю. Хотя обзор шинера вай. Полный рожок ахь дӀаяллалц лаг тӀе таьӀна дича, зажима олий цунах, яде хьалавоьдар. Шуна ма-гарра. Ахь лаг иштта кӀезиг-кӀезиг тӀе а таӀош дича, цхьа жимма и алуш, отдача гучуйолу. ТӀаккха иштта хӀума ца хилийта, вай хӀун до, макрос латайо-кх вай. Макрос хӀинца массара а лелош ю, гуш ю шуна макрос латийча муха еттало, цхьана точке еттало. ТӀаккха макрос ма лелае, видео йоккхучийн мукъана дӀаса а бохуш, сагатдеш кӀентий хуьлу. ДоттагӀий, са ма гатде, макрос массара а лелош ю. Ассаламу Ӏалайкум, Мухьаммад Ум, аьлла веана вай ваша. Ва Ӏалайкум ассалам, Мухьаммад, марша вогӀийла. Шу Дала аьтту бойла, хьоме вежарий, КВ чохь, боху Ибрем Арсанукаевс. Дала аьтту массеран бойла, Ибрем. Так, ши зритель ву-кх вай, первый вуй. Мегар ду. ХӀинца асфальт юьйцуш дара вай, хӀара вай дукха йийца а йийцина, цхьацца болчарна кӀордийна хир ду, делахь карлайоккхуш хилар дика ду. Карладоккхуш хилча чӀогӀа дика хуьлу. Даимна цхьаъ хьош ма ца хуьлу, кел-кел зрительш бу вай хьовш. Цундела иштта карладоккху шуна ас, доттагӀий, бехк ца бийр ду шу. Банда топоров аьлла клан хьан юкъа яьлла. Оглушки не кидайте, оглухи можно. Всё. Поехали. Банда топоров аьлла йолчу кланан дуьхьал хӀинца КВ дӀайолаелла-кх вай, доттагӀий, УБшки тӀехь. ЧӀогӀа клан йолчух тера ду хӀара, хӀинца дика дага а ца йогӀу суна, хӀинца тхо дуьхьал масийттаза ловш нисделла. Тасалур ду вай, вай ницкъ мел кхочу. Бакъдерг аьлча, хан яьлла, хан йолуш цхьацца берш кӀадбелла болчу дика ца ловза бала там бу, хӀумма дац. И доцуш ца хуьлу. Хезий шуна бохуш лаьтташ цхьа парти яьккхина, дӀавижа цхьаъ ву. Иза Лаура аьлла йоӀ ю церан клан юкъахь. Нагахь санна йоӀ елахь ловзуш ерг. Так, хӀинца асфальт гӀур ю-кх вай, доттагӀий. Мед дика лелий вай, нагахь санна оьшуш чу долуш хилахь, вай медда хьаоьцур ву-кх вай. ХӀара штурмовая рукоятка, рукоятка шех бакъдерг аьлча, муьлхарг юьллур ю ца хаьа суна. Дика. Так. Вай с правой стороны. Курятник сбоку вышел. Снайпер. Держать. Курятник, давай, да, да, кишка. Россия, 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 кишка, Россия. Арелари юкъа, да. Цигахь снайпер хуьлу, цига вай довла йиш яц. Так, здесь всё чисто, со Гектору справа. Канал чу лола, са оша. Курятник чохь. Ой, респи, а первый этаж, первый этаж, о. Первый этаж, да, ушин. Эй, ма ледарло ялийти ас. Куьг ваша чал меттах ца доккхуш. Дала хьаяккхий вара, 90 хьаелла суна. Так, хӀинца юххул дика тур ю вай, Дала мукъ лахь, дуй. Дукха отвлекаться ца деш, хӀинца слева стороны. Медик ваьччун церан зи. Дауда, ас вал юкъ, Амрудди. Первый бовшун гӀо де. Первый этаж ий? 90 элемент. Леса, Юкъера ховта, снайпер, юкъера ховта, винты тӀехь, штурмовик. 70 элир, вож 90. Винты, штурмовик, винты, гранат, пушку, винты, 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 винты. Замбек, давай, давай. 20. О, рес, ай, рес, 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 рес. Я, вац, медик, вац, медик, вац, аман, давай, алфа. А. Винты тӀехь, ушун да. Мы с собой пожертвовали. Так, снайпер висна. Снайпер ша ларлуш сатоха вай. О, квава, но, его. Чу опасно. Шавик дома вахкайт, лешси. Юкъе тховта, а, сан яшкан да. Так. Юкъе тховта, мича снайпер. Убо, сюда. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Всё. Ой. Макрос сахилч, дик ца кхета асвал. Массар макрос малиро цу тӀехь. Юкъ вайга, да, ма. Дуккхан ма йо сонц лелош. Иштта ду шун. Просто рандомно квартах чӀогӀа дика кхета. Ма къайлайоккхуш яц. Кишка чохь ву шун штурмовик, кишка. Курятник чуьра Ӏатуьйху цо суна. И снайпер яйча мегаш вац аьлча, тийша иза. Первый этаж, и снайпер, о. БӀаьргеса еза. Первый подвал чу вежа. Курятник чохь, шиъ ву курятник чохь. Медик вац шун церан. Ши снайпер ву шун курятник чохь. Ас группе чохь аьлла, уьш хьовсур бу бац, ца хаьа суна, да, вот боху. Цхьа проблема яц суна, да. Ас алар, элира. Курятник тӀехь ву. Цхьаъ причале ву, курятник корехь ву, корехь ву. Курятник чохь ву. Корехь ву. Дехтуху герик. ЯӀарехь ву. Урс дехкан, яӀарехь Ӏаш ву шун. Да, вот чохь ву, о, урс дехкан Ӏаш ву. Суна ти? Да, вот, да, вот, да, о. Дела. Экрано свернуться диркъ са. Ма де те цун катана, ха, дела вазор. Ма самукъа даьккхи аш сан, даьккхай. Просто къа дара кхунна, цунах экрано свернуться ца дина. Команда противника уничтожена. Да дезаг диацин Оскар. Охраняйте коды запуска от врага. Кацин катанин да то мятр вайга. Раунд начался. Ас катана дийр ду кхунна, цунна Ӏавайта. YouTube чохь волу ас тухуш кишка ара ву шуна. Слева. Валла, хаза хетта хир ду дера, хьо дийца. О, чу вена первый этаж? А, ну, о, на вас. Бухал алвеле. Подарочный гирижин хьалаяьккхина дотта. И он дӀадаханчу шера. Пугул хьалха дӀадаханчу шера новогодний ел. Шавик цхьаьний вагӀайта. Дефт вайтайша, дефт вайтайша. Дефт ву. Первый цхьа шиъ кхо тӀе вадайша, отвлекаешь, ас и замбекци. Давай, цхьаьний дило. Цхьаьний дило, цхьаьний, цхьаьний. Хьадуьйла дег тӀе кхето цхьаьний. Дефт вайтайша, урсаг тухур дац. Урс тухуш дац, о, дефт вуч аш, хьо тӀе доху просто, отвлекаться. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Дефт вайтайша. Привет, Язы. Защитите коды запуска ценой. Катан туьйхаг. Раунд начался. Ма дан дезаг дина ахь цунна. Просто опозорил ты его. До того самукъадаьлла вара иша, катан туьйхаг, масийттаган. Лазвин, кишка лаха, лазвин. Кишка лаха, урон ван полный. Лиса бу, ресса мир ясте цо. Йина уже. Со вуьйцу шу лиса. Банда топоров олуш йолу клан юкъа вайн дуьхьал тасаелларг доттагӀий. Хьалаваьлла шун, шиъ хьалаваьлла. Эй, бухва. Подвал чохь, подвал чохь, мед ду. Принципиальный. Ца мед ду. Второй этаж, да, второй этаж. Подвал чохь ву мед, ресса там бу шун, мед, под на лиса ваха мед. Ослепить винера со. Подвал ресайте кхаш сунга. Подвал чо? Тише, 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 тише. Прикинь, цхьа а вийна ма вац. Домик, домик. Я, бульдозер, я, лаха, справа. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Цхьа а яккхий шиша. Раунд начался. 11. Пять, максимум. Али, ас титан дӀаяккхий а ви. Пресс-елашна. Медик югӀал цхьаъ Россия. О. Внутренний ушёл. Чудо, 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 чудо. Верните коды запуска на базу. Медик подкат вен. Медик подкат, медик подкат. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Заполучите коды запуска и Да, вот я мадуб мачете. Я чисто дика нисделла. Так. Вина шун кишка арахул хьалвечу. ХьалвагӀа площадке тӀе лакха. Гранаташ кхосса кхоъ ву шун цига лакха. Во. Кишка лаха ву. Кишка чухула. Второй этажым чу Амет ду. Короче, слить первое. Писа. Венташ дел давалла. Второй этажым комнат чохь, юха лиса бухлаш, респи воца. Шиъ ву жим комнат чохь, снайпер баги хьалвал вершу. Баги лакхте хьалвал снайпер баги. Жим чохь. Два снайпера против четырёх. Снайпер. Против пяти. Лиса, ваве дирун тана. О, шун снайпер. А, ли, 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 кхета, ца кхета. Домик. Вон, дом винтаж та. Винтаж, домик, ох, последний, а. Домик бухла, вон. Смоук X, весна, вен, да. Да, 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 да. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. А, до скорого, во. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Так. Книги. Кишка вошин. Лиса, бако, лиса, бетон ламит я урон я, до того лозин усон. Рес, али, рес, годи, лис чи ушун бетон тӀехьа, штурмовики, медики, мед рес ву. Лиса, алга, о. Лиса, бухла, дале ушун, бетон тӀехьа, штурмовики. Ушун, лиса, алга. Лиса, рес я шун, рес я шун, рес я шун, гектор слева. Медик вац. А, вац. Кишка, ва ву, фушун снайпер. Кишка, ва ву, фушун снайпер. Хьайла смоук циг снайпер. Бетон, бетон. Бетон ламит я штурму, лиса. Винты, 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 смоук, винты. Так, медик ветер, удвак, мобил. Сунубек эц, лиса ступенч тӀехьа аш ву штурмовик. Кхетам, кхетам сан. Оскар сервис на вай. Яри. Братан, баги вацар бадега. Второй жим чохь снайпер ван. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ва штурм цига да теб аш варна. Не, руковой ловуш. Второй эти. Цар гранат яц чукхос. Ступенькаш тӀе варшин да теб вообще дас хьаш воч. Йори урон. Ага. Волуш вон, Сулумбек, тепаш вон. Во. Вообще дӀасахьош вадар, нахуй. Так, лиса, лиса. Охи, лиса лакхтӀа вон. Жим комнат. Тапч, ту. Хьо вуй хаш датан. Бишина, ну, тӀе гӀой урс дуанца. Коч хьама еса гучуверун. Лахчо. Але, я и хала бишин. Команда разбита. Так. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Ой, бабол. Раунд начался. Малаг лоцу вай хӀинца. Дер лоцу, малаг лоцу вай хӀинца. Так, только так будем резать. Японский. Деф. Китайский юар, юар. Лиса кӀелахь ву. Шуна ламит я, лиса. Штурмовик ву шуна. Оди йохун, оди. Та, Россия. Ой, подката, Россия, на. Второй Россия. Нис Россия, кхо ушун када иштта Россия. Эс кӀенташ меч шайац. А, лиса шай. Де ма вала хьал утас се ву ина. Ши у утас я чимча. Урон, урон. Первый чукъос вел, первый чукъос вел, тӀе бульдозер. Амон, первый чукъос вел, Россия шуца. Кишка вай базе вошун, ца. И вукъа снайпер. Коды запуска взяты. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Ай, ахир вай. Банда топоров, ю, ю. Хьалай дуьйна мадиец уьш ма валару. Пункт ю, как то. Пункт назначения, палюк, саметтан цхьа чакхийкхиш. Вижу, вала. Алла, да, ты палбо. Давай, да, Аман. Сюда. Уьшите, яла, хӀу ма ца эка. Мало, мало, на, лу, угмади, оча, вайн ла абби дуа. До 17-м хӀоттаваьсса ловза. Иза мегар ду вайн, иза хӀу юха, но важа хӀу юмза. Чо я хьакхайкхиш? Цу тӀехь мила Рустам, кто я, ма вац. А. Ловш больше, но вайн тӀем вез. Аш готово, что-то, аш. Таца юлалла. А, сюда воху шуна парти дӀаяккхалц. ХӀара хӀу ю аш хӀоттина? Штурм, штурм вац. А, ши медик тоьшна вара. Собади, дам ца юлина? Ялх бен я. Валла, цара ницкъ бора аьлла, кху тӀехь ялх хӀоттира кхаца. Ханха. Даим нахагӀар тӀех тухуш. Вай пломба яц, вайн дап аьлла яхь тоьхна 95. Просто издеваться деш ма олу цара, кхетий, 95. И вайчара массо а эшаршка 95 бохуш ду, и чӀогӀа айина лелош ю и пломба, короче. Дауд, кхана дийнахь йийр юй ахь стрим? Со ловзар вара шуьца стрим буьйсанна хуьлу. Мухьаммад, хӀун бохуш, молодцы. О, ИбрахӀим, со ловзар вара, то есть. Йийр ю, Дала мукъ лахь, кхана а йийр ю, Мухьаммад. Тхуна дуьхьал ловзуьйтуш вац хьо. Нагахь санна хьо тхуна дуьхьал нохчий ловзуш хилла йолу бойега хьаьжжехь хуур ду хьуна, массо а нохчашца ловзу хьуна тхо дуьхьал. ТӀаьхьарий тхо левзанчара тхуна динарг гира вайна. ЧӀогӀа, короче, оьзда боцуш чу а бевллера уьш, бакъдерг аьлча. Защитите стратегический объект. Уьш аьлча, царах цхьаъ ваьллера. Так, до 17, реваншный бой ю-кх дӀайоьдуш. Кишка чу вай. Ва квадрат. Два ещё, два ещё. Цара ахь прикрыть вирон чис. Арк, арк, арк. Вай рес пе, вай рес, вай рес, арк, арк. Арк. Да, да, медика, рес, арки бо, медика. Квадрат, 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 ту РПК ечу. Во. Мы уничтожили отряд врага. Во. Победа за нами. Б-17 вай тӀекхор бу иштта. Защитите стратегические объекты. Со кишка ларо вочу. Раунд начался. Со вогӀу вецаран вроде. Эдик вачунца. Шахик штурму. Один на мят. Один на мят. Один дабу. Де я бульдозер, къехьа да деш ма, вай, ник, ник, тер. Окей, ушун, один обход, один жёлтый ушун. Вектор. О, воло тар. Та он. Команда противника разбита. Ой. Миссия выполнена. Кхача ца виш, ама ваьккхи тара. Защитите стратегические объекты. Да, сон Россия, выиграть дойдёшь. Раунд начался. Ха? Аз. Два, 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 медик варки бугу. Один де, прокиду. Урон, он один де. Не дергайся, я тебя вылечу. И хуяр цига, гранат қойса, два поддержки, два поддержки. Кишка, чау, кишка. Тиал бяхна. Кишка. Окей, окей. Апхай, апходи мед воган. Уьш му бяхкес, тиал. Кишка, чау. Кишка, чуква салан, воган, апходи, вог, апходи, Оскар, апход. Соломбек, апходи, воган, инж. Я вог шон аркига. ТегӀитцина. Инжа ванцина. Ва. Полный Юра. Я ерцо, споткаться, всё равно юрваш, вот. Так. Гучу ерва гранат қойсын. Ван, бухла, ван. Чувино, инженер. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. 90 войны клан усо, чат язин яс тайча, чит алмек, ой, хас, нохчица, о. Вот именно шу клан юкъ салон тхун дуьхьал ловшенах шу, ца Happy аьллаг вуй, Мухаммад шу клане. Эл хӀума доцуш. Закон сий тӀе кхойдан, къамел динарг шу кланерниг ву. Синтя бу кхуш, жёлтый. Кхетий хьо? ЧӀогӀа тхан кланерниг оьгӀаз вохуьйтура хьуна цо, дий? Один дятана бу. Ца кхоссалаш, цо динарг ага. Один гранаташ кхийса, кӀентий. ЕРС. Да. Вон, инженер, вон, ажи. Югъвал. Я, смоук. Со вон цигахь цаьрга, суна рес хилла хьажа. Гектор хьажалахь цигахь вон. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Ма дон яхча, по-моему. Защитите стратегические объекты. Мама, шу чан аьлла ма доцуш, хьан аьлла лер бу, хьуна со. Шу кланехь волу Happy аьлла вуй. ТӀекхача, и мира беттал да того дуй, со датӀин даган телан. Со юьхьӀаьржа хӀоттийна. Ас аьлла, короче, ловзийтина бара хьуна. Квадрат, квадрат. Один, один. Квадрат рес. Один, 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 медику. Вон эдик цигахь. Ца руй, ой, и юмш, и рес но цигахь квадрат но. Мед ду угля, рес еш ву, квадратехь рес еш ву. Квадрат рес. Вай вверх ещё. Да, вот рес. Вай вверх. Да, дӀалечу справа, дӀалечу, да, вот справа, у, дым. А, дым кхойсан гуш ма вац иза. Яц бохуш, дон яц бохуш. Хьа яцайш дон шайна, йолчу калик, малик, шайга. Соьга яц. ХӀун ю цаьргахь дон? Сайга ю. Сайга ю. Дайла да ю. Враг уничтожил нашу команду. Ю хьайдо етташ сагон. Представь, де. Ой, тайп тулгу. Куда вы, 2, 1. Ну, трактор, оборона, трактор, оборона. Ишт на, ма буй гӀазкхи. Вот такие они люди, банда топоров, короче. Раши на жёлтый, жёлтый бух. Синий, синий, синий. Короче, дон взяли, короче, шакалами. Трактор, Вон, да, вот трактор, штурму, да, вот мои рес, да, вот штурму. Бомба взята. Кхин цхьаъ ву тӀаьхьа ве, шиъ ву. Бомба потеряна. Хос кишка чу, кишка, давай, давай, кхин цхьаъ ву цара. Синий ву шун, синий. Смок тӀе гӀо, тӀе гӀо, цигахь вон. Ма эцна лацун хӀума. Так, рес еш. Пулемётчик вон цига. Медик вон рес еш. О. ТӀегӀийта. ТӀехьа вон, тӀехьа, тӀехьа. Ца тайна хир ду цунна, новичок ву иза, боя. Да, Аргун кланера, дукха бат дика яц аьлла, араваьккхина накъост ву бо. Дон. Дон шайа ца еш, кӀентий? Трактор оборона. Полный крест, да. Охо, ахаллаш. 120. Я вартан шин. Рес еш, сон жёлтый вариант, да. Кишкаш хол, кишкаш хол. Игрок с бомбой. Рес ю. Тупикя, тупикя, мин ю шун йолан инженер, чӀогӀаниг тӀе ма гӀорта, смок тӀе ма гӀорта. Мин ю шун цига. Хай, красава. Команда противника разбита. Але, ма дига да я, дефт. Установите. КӀентий, хьаяккха еш ю шун вара. Сразу граната. Один палец хьалха, хьалха, да? Ю яц аш сразу. Трактор оборона, трактор. Трактор оборона. Оглушка шайга да чу кхийслеш. Квадрат я бу шун. Ас тӀе ларъеш шун, кӀентий. Тупик яв. ТӀе гӀой вай, жим-жим делаш, дым хӀума кхайсан, тӀе гӀой. Те царна инженер мича волу со, Ӏалвеккхана волу. Лакха тӀехьа дияш хьал ца валица, собар дан ма дезара. Суна хаза дац. А один палец ца аьлла со. Алам аьллера, но хьалваьлла, хьалваьлла ваьлла. ГӀодайш, гӀодайш, ой, гӀодайш. Хьоьжуш вацара цхьа умач. Квадрат, лакха тӀехьа ву шун, квадрат лакха. Квадрат лакха ву шун. Квадратехь бу шун берриш е боху сан. Дела, чу вон, кхо минус, раз, уже отрезаться дихца. Аркехь рейси, юха аркехь рейси, квадратехь рейси, аркехь медик кхин цхьаъ рейси шу. Аркехь кхо, ши. О, нахваттина, йоу. Давай, царь, давай. Ий, тайп ечу результат еш ву. Бат дика йоцург ша кхача везачуьнга кхочур ву. Кхочур ву, къамел дац. Ну, борщи ва. Так Бомба делается. обезврежена. Мы проиграли. Это всё? Со тӀе ван, аса ши кхо минус, поддержка. Один палец ахи, ну, алаха. Дела, поддержка, ты, они алаха. Трактор обороны, иш законно. Дымш, о, иш обороны, иш. О, тайп хьаэц. Еш кишкача, ва вес наша рес. Е, кишкача, рес е, йоу. Ама угол был дуза. Эди кишкача вола? Ох, угля лаьтташ вара цхьа, и дӀаваккха. Ама кишкача, рес е. Один прям ушёл, через один угол. 10 секунд яца. Барх, варх. О, шон обходе, хьажалахь. Цара хьажалахь цига вон. Плент мичахь ю, ю? Са ю, са ю, са ю. ДӀайуьллий? ДӀайуьллуш ю шуна? Обходехь ву шуна штурмовик, обходехь. Цара вогӀун, вогӀун, вогӀун. Обход. Квадрат. Квадратехь ву шуна. Шиъ бен вац шуна. Сих ца луш, сих ца луш, Оскар. Квадрат, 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 квадратехь ву штурмовик. Оскар, Гектор, гуш ву шу? Гуш ву, гуш ву. А, сан плент гуш ю шуна? Ю, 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 ю. Айо, айо. Просто хьайоккхуш алаш, кхин ма оьшуш дац. Ис бу а вон, сева. Хьаяккха. Давай, тух, тух, тух. Тух. Мама, мама, мама. Команда противника разбита. Йоьлуш верг датӀай. Взорвите один из объектов противника. На один палец. Эдик, хьалвала на один палец. Раунд начался. А, сой, кхуза охта. Лаха ца хуьлу цхьа медик. Я хьан ца ийци со бомб? Ас дахьо, ас дахьо шун. Хьаяхь шун, то есть. Дымаш кхиссай шайга даля. Дымаш кхиссан, оглушкаш кхиссан. А вариант де япа. Эдик, тӀе ма ву. Одай кишка чохь, кишка лаха, кишка чохь бу шуна. ТӀехьа, тӀехьа, шиъ ву, кишка чохь бу, вот. Игрок с бомбой убит. Вот, али, прокид, обход, обход. Квадрат, вверх, гранат, ход, вахтаха. Обход, гранат, хос, али. Вон цига, и вон. Кишка. Кишка чохь ву, обход, я, бу ша берш, арки обход дила реш, кишка. Ван цига ма ю. Обход, а, ушан. Подстольник. Мича Саламбек, а? А, окей. Нормально, минус, всех малуш, всех малуш, минус двое. Вверх ушан ца. Ай, де, такада. Вверх давай, нашон. Ресет, а, вы? Ой, уш, ушан. Игрок с бомбой убит. Давай, давай. Бомба взята. Квадрат. Квадрат, арка. Давай, да. Богъун арки. Арки, а снайпер ушан. Слева вон, да, вот слева. Слева. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Шу топ-10 йоккхуш дукха меттиг йисний боху. Ца йисна. Йисна ван дота. Топ-100 юкъа бан да. Али, опушен. ХӀун бара цо? Свободный, опущенный бош. Има дадуьйцу вайн цига. Таг йоцун дона. А вы, хрюшки, чё зассали, доны взяли, ала сан? Чат отключить йина. Ша таг валахь, юха ловзар ву-кх. Ара, церан медико барх рессина, хӀунда дина хаьий шуна? Вай минус тухий, реш ятар цара, добиваться деш. А вай гон, цхьаъ вийнарг цара, вообще рес ятар цара. ХӀунда убеш хӀотта, разница ю шуна? Эря. Убеш хӀотта, если что, РВ до 17. Сон любой карта разница яц шуна. Шайн ловза хууш долу карта аьлча, любой дӀахӀотта. Ар воле, хазар ду вай, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Юкъа меттиг куьйбаьхриг ма. Ар кхийсуш, и клан яркъ. Уьш ар кхийсуш, дотто, шек там вала. Борш йоцу нах. Так что да, да. Серьёзно. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум. ХӀинца шиъ мила вогӀу? Вот такие, короче, которые сейчас вышли, хрюшки вонючие. Хеш ца вуй. Зассали, короче, и схватились за доны. Реванш на им нужную карту не дали, и поэтому они схватились за доны. Прикинь. Всё, что сказать насчёт русских кланов, короче, я уже сказал, добавить нечего. Ваша сущность — подлость. Где этот Бойко зажимаешь? Вот Бойко, видел ты своих собратьев свиноедов? За дону схватились первыми. И вы тоже, между прочим. У нас есть и видео, где вы, короче, с доном играете. Ничего, мастер, а лоза, лоза. Там, короче, в чате один сидел, Юра, говорил, я ещё раз напоминаю, Юра, ты там, я везде, где бы я ни побывал, там под видео, где выступают чеченцы или кавказцы, вы там пишете, короче, вот чурки понаехали, то всё, короче. И там появляется один такой благородный человек и начинает писать такие праведные комментарии, типа, не обзывайте весь народ, типа, во всём народе есть плохие и хорошие. Я и опять говорю, в русском народе их до того много. Извините, пожалуйста, у вас их до того девать некуда много. Поэтому этим всё сказано. И гӀазкхий бицу волла бийцан довлар дац боху, до того дӀайоломаш ю уьш. ДӀайоломаш-м чӀогӀа ю, Мухьаммад, къамел дац ца тӀе. Уьш просто чохь бацахьара аьлла, до того дац, цхьа тӀе воккхо. Вай честно ца ловза ала гӀерта. Рамзан, скачать дина с игра. Что интересно? Полностью. Да, шаьш ловза, да, честно. Шаьш ша ма бац кхин Дала делла нах. Собар дела, корона дӀалайта цхьаьнгге. Мел дика бойзий царна шаьш. Хьажи Саломбек. Дауд корона. Хьавийца аш. Беда. Хьажи, Хьажи, ну. Жим миссиш яха, дӀадийша деза вай. ТӀаккха со дӀаара с Европейс нисдавалар со. Давай, вроде. А ник мича? Муха добавить вай, если цу чу ваьлча со. Соьга бай, вроде. А. Собар делахь. ХӀокху чохь санна ю-кх, оцу чохь система, вроде хӀокху с правой стороны лупа яц, и тӀе а таӀий. Введите имя игрока аьлла. Не, не, ас бохург, хьан ник ю бохург дара цу чохь. МР Дауд 2016 ву со. Клане ву йоцу ма? Ву, вай нахе клан юкъа. Эс нормальный аккаунт поднять, меттиг юьйш клане ву. Дела, эц нохчий бу-кх эц кланехь, вроде первый месташ держать деш клан ю-кх эц. Евроварфейс чохь. ХӀинца олу хьалха хилла йолу стрим тӀехь боху тхуна дуьхьал ловзуш. Топ-1 дуьхьал ловзура тхо цигара. Бевдира. Топовый медик везет сам, да, вот тащерский медик. Къамел дац цу тӀехь. Хьо сразу клане хьаоьцур ву цо. ХӀара цхьаъ запустить ве боху, фу запустить цунах хьавогӀуш. Ну, дӀадовла, кӀентий, КВ хир яц хьуна, цхьацца миссия яьккхина. Хир яц. ХӀокхара яккхийтахь ду-кх иза, дӀадийши вара, кхаччал ахча гулдайта. Рамзан. Со тӀейоккхуш ван, я вевери. Так, профи юкъур ду вай. Калик а эц. Шу свидетельш долуш профи тӀехь калик тухур ду вай. Со точка дӀабоьдуш гахьам, сразу, короче, сразу жалоба кхуссуш вегавер ма вай ван юкъахь. Рамзан, ас вайш децна комнат чу. Они пушистые, белые, а мы грязные. Русские до того честные люди. Со дехьа лахахь чу Ӏовшам, братва, если чё. Как относитесь к творчеству Муцура, Тимура Муцура? Кто это спрашивает? Слам 800. Салам алейкум. Я не знаю, мусульманин ты или нет, чтобы обратно взять у тебя салам. Так, я вассалам скажу коротко, и тебе того же переводится. Творчеству Муцураева мы относимся нормально. Шу мостагӀа местехь ву. Шу масала местехь ду бах, Мухьаммад. Как раз дӀакхойкху, отмени ца хьажи. ТӀаьхьара яьлча 93-й меттехь дара кхой. Кхин лах ца дуьйла. Тахана тӀаьхьара хенахь шиъ-кхоъ, короче, составций КВ-ш ю тхо дӀайоьдуш. Дала мукъ лахь, со кхин чу волуш къахьоьгуш вац. ХӀокху тӀаьхьара хенахь цхьа жимма мукъа ваьлла, иштта чу волуш, стримаш йохуш, хӀума деш ву со. Хьажи. ХӀара кӀентий бу кху чохь законно къахьоьгуш. Мега. Сауди ас дӀакхойкху. Ца кхаллар, кусок ца кхаллар. Соломбек, шу хьанна ловзур? Эц рейтинг вала, ворхойса. Ага, кхетта. Вала. Ага. Профи я, а? Стрим ю, хӀинца дӀайоьцу? А, ю, профи я, вуса. А. А, во, мастер, резко, а, во, он. А. В этом секторе сконцентрированы большие силы Блэквуд. Нейтрализуйте их. Соломбек. Хьан вогӀун Соломбек, компьютер хьала ван? А, да, вукху цӀена дӀагӀун шу ши. Хьан ца вукху, мила-мила ву? А, Хам аьллачун цӀена. Тайш чун ца бовлуш я. Лахчу валан шу ши. Шу кхин а валан вис. Опс. Йодара. Ма пайда болуш герз тӀе йийцо со. Соьца беш ловш вац практически. Варул яга. О! Бухар хьалтӀе вуьйцу цо, и ца ву. Знак ца яр, са ялар. Мичара Ӏаддечу ду герз. Хьажа ма сихий ву и цунна. Достигнута контрольная точка. Боезапас пополнен. Ой, сюда ушло. Уже 120 раз веца, веца. Ар нубш бац веца даш ловш. Ассаламу алейкум. Я вижу, чеченцы тоже вникают в систему. Кто спрашивает? Хасан Шоус. Ну, конечно. Продвижение, друг мой, продвижение. Не отстаём от других тоже. Впрочем, и никогда не отставали. Так, короче, мы сейчас идём на профи. Хьажи. Так, отодвинь. О. Первый пошёл. Всё чисто. Отходим. Да надо двигаться, брат, говорит. Open Cup тоже стримил. О, маца бар, брат, я тоже стримил. Он нохчий ма ву. Да, надо двигаться, брат. Мы на Альфа, брат, мы на Альфа. Я вообще удивляюсь, что я первым здесь хожу. Вроде бы на миссиях русские всегда держали первое место. А то я здесь чеченец на первом месте. На второе место бросили. Эх вы, а? Снайпер здесь всех заваливает. На Альфа дукха, братан. Так. Взрываем. Отходим. Контрольная точка. Боезапас пополнен. Игроки воскрешены. Дым, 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 11. Ца дина дика. Профи, но немножко тяжеловато здесь. Так, ждём медика. Мегаш ду яс, Браво, бро. Зачем вы на Браво играете, брат, когда на Альфа всё? Бессмертный Кощей ты, бессмертный. Хапай тӀекхетталц собар ца дахь, а то огӀар сийна цӀе юьллуш ма ю. Дукха бу уьш, хьала тӀе оьхуш. Так получилось, когда я акк создавал, я не знал разницы. А, кхетта он, да, так. Ас акк создать дечарна цхьаъ бан яцара сервер, цундела. О, йохуш ю. Ой, ма тӀе тахьийна. Упс. Всё чисто, брат, всё чисто. 92 килограмма бохуш ник ю цуьнан, прикинь. Так. Оккхалар ца лахь. Опасно ду. О, дӀавала, дӀавала. Упс. Не, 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 оккхар дац. Оккхар дац, дӀавала. Хьо тӀекхаьчча валле хӀума ду. О. Цигахь рекомендуется аьлла яздина дара ас тӀетаӀийра. А, кхетта хьуна. Хьасайн вуй хьо, Шоус? Кхана европейский стример ю ас, тхан кланера хьажа лууш нах бу. Дала двухкратный прицел йолу боху, хьо вац цигахь ловзуш. Вон, европейский чуьнга. Да, дика совет ду ахь делларг, да. Двухкратный или. Так. Уф, ой, ай. Хьавола, хьавола. Аса соьга яйийтина знакаш. ДӀайовла боьхалла. Хайзен. А, Хайзен, во. Вуьтуш хезна вац цунах пока. ХӀинца вовзуш хир ву-кх. Стримаш еш ву олуш ца хеза. Иштта хьо гайта гойтуш ю яхь стримаш? ДӀадовла профи аттам дац шун доттагӀа. Кхин знак йохьа ма йилла аса муккха. Кхин яра, шу ялх яра. Впрочем, медик ледар хилча, ван йоьхкуш ю-кх. Так, дӀаваьккхина ву. ХӀинца хӀокхахь хир ду вайн цхьа жимма хало. А, ца йо, вуьшта йо боху. Вуьшта еш берш дукха ма бу доттагӀа. Хьо гайта гойтуш, и цунах олу стрим. Уф, ой, лучникаш бац, байча мегаш вац. Оха вертолёт чуьра ара волчохь дац. Оха чуьра ара валахь дуй. ХӀара медикаш цхьа жимма ледара хьовзийна цхьа а ход яц. А, стриш я волу туп хан яц боху. Оцун кланийн ца хаьа суна со. Кланехь вуьту витар вац, дика хуьлийла ши красница. Двухкратный чун дика хуьлу, брат, къамел дац цигахь. Так, позици мича лоцур яра? Уф, я. Хьавола цхьа медик суна. Хорошо, миччуьра ван бис дагахь бац. Аса хӀара двухкратный, макрос те дика ца хуьлу дела, ца йиллара аса. Уф, я, инчара хьаерча. Йохуш ю. Ус, дӀайолий. Мегӏо деча, ма ву Мухьаммад. Мелла канал дӀасаяржае, доттагӀий. Мелла дӀасаяржае. Дала мукъ лахь, вовшийн совместно, да. Белхаш дийр ду вай. Так. Жан, дӀалечкъа Ӏаш долу юьрташ. Ой. Ас отвлекать еш дика ву-кх, ма ду воккха. Ерриге экран егош. Так. Да, вот. Ой. Цигахь цхьа аккаунт ду яц, евро Warface тӀехь. Ловзар воцуш де, дала ца хуьлу. Ловзар воцуш шай? Не, хьо ца ловзуш волу аккаунт, дала аккаунт. И цхьаъ ду-кх со, хьан вроде. Хьуна лаахь создать там дийр ду, хӀинца хьан уккха дац. Дуй? Хилчан хӀума дац, ма вообще дац а бац. Иза ду цхьа спонтанно дина дара аса 2016 Дауд ваьлла. Резан вац со цунна. Рамзан. А? Я пароль, логин юха чу язъян еш, ма ю со цу чу, цхьа чу ма язъян. Так, оккха, са жим. А, запомнить та или? Туга хила. А, та уеза. А. Английский маттахь ма ю са язъян. А, ю. Ас сайн хуучунга аьлла уже жимма Ӏийна совместный стрим йохуьйтур ю вай, цхьацца группаш чу дӀасакхуш. Мегар ду, брат, баркалла хьуна. Сайн чохь мел йолу телефон цӀераш подписать йина ас боху. Мухьаммад, о, красавчик. Ага, евро Warface загрузка НТ дӀайоьдуш. Хьажа хьайна. Продвижение шаьш-м хӀома ву, амма вроде. Амел дац, ваьхна дӀатарвала гӀерташ дац. Дала мукъ лахь. Цхьатерра ду-кх вай. Иншалла. Гранатомёт, Рамзан, я так, мича ву, я гучуьйр варийти. Вай ши друзья шу кхаъ вуй цигахь? Вертолёт, ракеташ, ерриге экран лестош, ловзуьйтуш вац. Ох. Гранатомёт тухуш хенахь, Аллаху акбар алий, тӀетоха боху Мухьаммад. Амел дац, хьан карийначул тӀаьхьа тухур ю вай, пока уф, вай мичара хьан яма, а. Вертолёт ду, я, я. Так. Вай пока, дӀадовда оккхийра. А, ма кхеталахь суна. Ши полоска ма ду, ахьа, шийтта ваьлла. Абдул, чёрточка. Снайпер, хӀун де шу, бо бе цхьа жима. Абдул аьлла ду, кхара, мегаш дац? Двукратно елча, иштта дача, дальний чун ца тохало кӀентий. Ай, винторезу. Вай, кхуза лело мега. Снайпер хьалха винторезу. Дика ду и машина суна хьалха йоцуш. Так, а гучувала хьай? Ца волу. Так. Америки, я там какие могу. Первый, чё я? Самруди, ма донаш оьцур ю хьай чохь, а? Давай, давай, гуляем, давай. Да, да, хьайн варбакс ша донаш оьцу. Ромбикаш, первый, галочкаш цӀе чу бовлу, чай так ечу, кӀенташ. Са ма ду цу чохь. Профи тӀе хӀара вертушка чу ца дахийталуш ву хӀара кӀентий, кхехьаш. Так, гранатомет туху шуна, Мухьаммад, хьажалахь. Рамзан. Аллаху акбар! Видео, Аллаху акбар! Всё, кхийтира хьуна цхьаъ. Да, вот русский чохь настройка чу хьажоран дац, тениш. Йо. Второй или третий. Хуй, да, амра. А, всё уже, ца оьшу, тениш яц. Тениш бара, а? Тень в игре, да. А. Последний удар. Ой. Дер ловзи, оккха чохь санна дон, ца дон ца боху. И ма чохь кӀал. Последний выстрел не был выпущен за мной. ХӀун бара, Амруди? ХП тӀе тухуш шлем шун яц боху дийча хӀума. А, шун погода хӀуьрар. Евро Warface нехан самукъадаккха дина ду, гӀазкхийнарг ахча даккха дина ду. И дика элира хӀокху цхьана накъосто чат чохь. Мухьаммада дика элира. ХӀинца и стрим ма е вай дӀайоьдуш, Амруди. Евро Warface нехан самукъадаккха дина ду боху. ГӀазкхи Warface чӀайна ахча даккха дина ду боху. Амел лаьцна. И дешнаш айса аьлла гӀолуьйтур ду, ас чӀогӀа дика элира. Собар дела, Рамзан, собар дела. Лелла, чӀогӀа яхха миллиард профиль. Им копейка уш кхетар яцар, а чу ваьлла со, короче. Килтек. Собар де, утас, всегда эцалой. Али 19 тысяч варбакс деза. Варбакс школа деза. Кийка туха. А вип эцалой, мел дика гуло хьайна. Барахолиш я цунах тӀехь. А? Барахолиш яц боху со. ГӀийла хеш ву аса. Барахолиш яц боху аса. А, иза-м ду. Цхьа жима тӀе ца тоьхна, хьали. Европейский ловш кӀезиг нах бу, жима вовш ма-кхетта цигахь копейк йоккхуш движение хир ю боху, пока просто нахана марздеш бу уьш. Цигахь цхьаъ клане даже дуьза ца хуьлу боху. Со ву цигахь, цхьана кланехь нохчий, вайн нахе олуш клан ю, доттагӀа. Хейзан ву бара яхьа. Вай кланан юьзза ю хьуна, и клан муха ю аьлча, доьхьа хьуна. Цхьацца болчарна а ден доьхьа хьуна аьлла. Муха эр ду, шаьш санна йолу нохчийн кланаш яц вайнехан. Царна юкъахь хьалхара меттиг латтош, ежемесячный, вуьшта топовый кланаш юкъахь ю иза. Церан кланера цхьана накъосто, Lexus олуш ву, доккха баркалла ду цунна, деш волу, нагахь санна хезаш хир валам ца эцна. Цо иштта клане вогӀур вацара, цхьана стримаш йийр яра вай аьлла. Иштта. Вахана, хӀинца цухула хьалха хилла йолу стрим яра и. Иза Евро Warface чохь йина яра ас. Цигахь цхьа технический неполадкаш хилла, веб-камера йоцуш нисъелла аса иза. Рамзан. Канал боху йо ба. А, канал лай. А, 50 даг йолуш. 40 тысяч, чай дукхун 43. А на русском можно? Ваня тоже пришёл. Да, можно. Русский тӀехь учить. Но не нужно. А ты на нашем можешь говорить? Хоть пару слов, Матвей. Скажи. Канал бахйо. ХӀа, кхетта хьуна. Но наггахь бен чу волуш вац цигахь, щиток ю сан. Герз доцуш хаза ца хуьлу боху. Иза хьал ду вайгахь, брат. Иццехь чу ваьллачу хенахь, хала вовшахкхетта долу ахчанах ас вал эцна левзара со, короче. Так, то, что там мало людей играет. А что за язык, ёпты? Чеченский язык, Матвей. И поэтому бесплатно много. Братан, говори по-русски. Научи, дружище, буду говорить. Извиняюсь, брат, друг, кто ты там, не знаю. Мы говорим на родном своём языке, чеченском. Так что иногда бывает, закидываем русские слова, как говорится, русский язык второй родной язык у нас. Очень хочешь. Приходилось выучить. А вы кроме русского языка ничего не знаете. Наверное, вам стрёмно. Научитесь говорить на других языках. Русский. Так, сейчас на сложке идём. Будем сейчас я порвать ботов. Old school, old school. Короче, два соклановца здесь. Надеюсь, они не кикнут меня. Хотя мало верится. Чуть что я выйду на первое место, они меня сразу же выгонят. Думаю. Так, как бы последнее время зачастились случаи, короче, русские так подло ведут себя. Типа, засомневались о нашем клане Халифат 95. Братан, я не русский. Я знаю. А кто ты? Что, ингуш, поляк? А, ей, голе, поляк, я. Вообще без проблем, я понимаю, но сказать не могу ничего. А где в Польше? Так, короче, ребята, вы меня отвлекаете. Ого. Я чё-то не разглядел. Думал, щас три пинга у себя увидел. Накуренный енот. Ты всех завалил здесь, оставил. Ой, Джаггернаут. Джаггернаут. Это плохо, что ли? Щас Джаггернаута нельзя крутить. Раньше было клёво даже. Крутишь, крутишь, соперники, короче, друзья твои, они окружают, и было легко завалить Джаггернаута. А щас как? Много поляков знаю. Вообще не читер. Я в Дании, понятно. Европейцы вышли на связь, 107-й на подъёме, короче. С Польши, с Дании. Молодцы. Хали йогӀу балош беш, хьовсийша, догӀу йогӀу. ДӀаваккхий, дориг, эй, дурак, дӀаваккхий. ХьалагӀаттал, мурик. Вставай, чё ты там спишь? Давай, давай, завали его. С ножа хочет чувак завалить. К сожалению, в Дании никого не знаю. Как-то молодёжь в Польше не работает по-русски, только если взрослые. Короче, у вас там хорошая беседа идёт, ребята. Не буду вам мешать. Цхьаъ обход ван, важа второй тӀе ван, квадрат вогӀуш ву. Квадрат ван цхьаъ, важа кишка чу вогӀуш ван, кишка чу ван снайпер. Шу респе дӀакхаьчча почти. Респе дӀакхаьчча, чу вуш ву. Шу респе ву. Трактор, трактор. Синий ван. Кто не знает русского, тот просто так говорят, лопух. Как всё, почему Это мои знакомые не понимают, разве что пару слов, и то матом. Кобра Страйкер, да, пизду. Ладно, что ж, подписка, лайк, ну, я тоже. Да. Благодарен тебе очень, Матвей. Можешь и не подписываться, если тебе будет интересно в дальнейшем смотреть наши стримы. К сожалению, они будут часто на родном языке проводиться. Если тебе будет интересно, подписывайся. Если не будет, это твоё право. А активировать танк кто будет? Дауд придёт, да? Всё. Позднее время, ребята, позднее время. Устал, короче. Я сегодня бездельничал целый день. Спал до обеда. Я так понял, играешь ещё не Euro Warface. Да, это русский. Euro Warface в предыдущем стриме играл. Квадрат, аванса. Квадрат, короче. Эти ребята не оставляют никого в живых. Даже муравей они не оставляют. Чё такие дерзкие попались мне, а? Думал, был я первым здесь. Давайте, давайте, завалите всех. Я буду просто взглянуть, смотреть на вас. Как вы там. Вообще дерзкие игроки здесь. О! О! Упс. Чё это такое? Сейчас меня завалят. Нет, нет, всё нормально, чисто. Очистили они радиус действия. Дружище, когда будет стрим по Евро? Обязательно зайду и сыграю с тобой, если не против, конечно. Ну, не против, не против. Стримы по Евро не так часто буду проводить, потому что у меня так там звание маленькое. И оружие тоже не открыто некоторые. Некоторые. Не некоторые, в основном все, можно сказать. Вообще, короче, неинтересно. Интересно, конечно, но там, понимаешь, да, без хороших оружий. Обычно, когда я туда захожу, я там покупаю сразу асвал. И так, и, короче, еле-еле накапливаю деньги, проводя миссии. На эти деньги, варбаксы, вернее, покупаю себе. Желтого. Шубовча. Ца на два уже. На два? На один вообще. Ца на два, да, о, шо синий. Ца квадрат, а о. Ваш план, план, ушёл. Так, щас будет жарко. Щас будет жарко, щас. Хотя не думаю, не так будет. Потому что у меня друзья, с которыми я играю вообще, да, накуренный енот, нарк 60, рус, мурик, ахи. Всё, я пойду тоже поиграю. Всем удачи, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Давай, Дани, ай, то есть Фейзан. Вообще, ХП яц, Да, лаьтта бой, брат. Вохуш хила, канал тӀе дӀавазло, эзар ду вай, да, ма. Вож мича воху, а? Цига воху. Вохуш ву гранатец. ХӀинца со вийа мегаш ду-кх. Танк у нас, конечно, как танк едет. Не спешит никуда. Наверное, на первом скорости танк двигается. О! Сейчас здесь РПГшников надо опередить. Завалить. Так. Что плохо у Асвала, здесь в магазин помещается 20 патронов. А так Асвал мне очень нравится. Не шумит. Отдачи мало. Хотя с макросом тоже чуть замечается. Сейчас. Раз, два, три. Аллаху акбар. Эх, не успел. Опс. Захватил одного, да? Так, это откройте, это. Тоже там мину поставили. Короче, не буду вам мешать, друзья. Вы хорошие игроки. Молодцы, короче. Спасибо вам большое за игру тоже. Патроны, патроны, давай я тебе патроны дам. Бесплатно же дают тебе. Халяву не хочешь, да? По центру, по центру. Мастер бой, да, это. Я учу понемногу. Матвей, а чё ты вдруг взялся за родной наш язык? У тебя что, чеченцы друзья, что ли? Или тебе так интересно чеченский язык научить? Ты вроде бы собрался куда-то там. Или не ты там был? Или Хейзан, да? Вертолёт скоро будет. Приготовиться к эвакуации. Понятно. Короче, щас стрим у нас идёт к концу. После этой миссии, наверное, закончим. Не запланировал так долго его провести. Нет, дружище, я просто образованный человек. Я знаю шесть языков, не считая русский. Ой, ты капитальный красавчик. Матвей, желаю удачи тебе. И я тоже немало языков знаю, хотя хвастаться нечего там, по-моему. Бывал я у вас разок в Варшаве. Некоторые лагеря знаю. Нормальное место. Но немножко смахивает, как говорится, к русскому народу. Типа у вас там и скинхеды есть, фанатов много. Так. Удачного стрима, что сказать. Спасибо. Цу тӀехь хьоме доттагӀий, стрим дӀаерзайо, шайна соьгара цхьа цатам болуш хӀума даьлла, къинтӀера довла. Хьовсарна баркалла шуна, шоьций къамел дийриг Дауд вара. Гур ду вай, Дала мукъ лахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу стримаш тӀехь. Ӏадика йойла шу. Ассаламу Ӏалайкум. Хьай, дядя, кхин тӀаьхьа.